Gua bia kɛ mal kä Nath Vision TV, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö guur yɛn ni ciaŋ. Tɛth ruac mi di̱i̱t wëë kä yɛn diaal yɛn itin guɔ̱ɔ̱r Nath Vision TV. Tɛth ruac mi di̱i̱t wëë kä yɛ breaking news mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö bia jɛ liŋ, go̱r ɣöö bia jɛ liŋ mi ji̱ ram mi new kä channel mɛnɛ. Go̱r ɣöö bi subscribe kɛ nhiam. Kä ŋuan rɛy lɛr kä dan. Bia rɛy kɛ mal yɛn itin na tin kɔn a yɛn i̱ guur kɛn Puɔt TV, go̱r ɣöö ba bä raar a täämɛ kɛ ɣöö ba yɛ luɔy lɛr ti kɔn te ci tha̱a̱ŋkiɛn tuɔɔk ni thiaŋ kɛn te kɔ̱kiɛn kɔn te thi̱n in täämɛ. La ɣöö kɛ nhiam a ka̱n wä rɛy lär kɔn ba yɛn diaal liɛm kɛ ɣöö la kuɛ ti ri kuɛ kä nyuak kɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia kɛ cia kä bia ŋa Samuel kɛ ɣöö ca nɛmɛ bi gawi̱i̱dä. Ŋa̱cɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɔn diaal te wi̱c an te cuŋä kä tin diaal kɔn ca rɔ la̱t kuɛ la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ba kɔn bi ri̱p kɛ ti diaal kɔn ci tuɔɔk. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 17 kä pay ɛn diɔ̱k puɔ̱ny ruɔ̱n 2000, cäŋ 27, sorry, kä pay ɛn diɔ̱k puɔ̱ny ruɔ̱n 2025, ɛ la ɣöö jɛn ce̱tkɛ mëë cia jɛ liɛŋ ni panɛ jɛ ɣöö nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ dee kumɛ mi la kumɛ SPLA kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔal ji̱ Uganda. Cikɛ ka̱c raar wä kä rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛ kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö ba kɔ duɔ̱c mac ɛ kɛn. Lär ɛmɛ wëë kä ji̱ cieŋ diaal kɔn ti piny dhɔaaran kä Pangak ɛn ɣöö kɛn rɔ diaal rial kɛ kä ci ba buri cikɛ ka̱c raar wä rɛy kä Adup wä kä Pangak. Kä jɛn nan cia ŋa̱cni jɛn tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wëë kɛ mal ce̱tkɛ mi nan ku kɔn la guiy ɣöö kumɛ ɣöö kumɛ dan cikɛ wëë kɛ mal. Yɛn nɛy ti kɔn la cap ti rɛy dhɔaar kä Pangak bia ŋa̱cni jɛ gɔ̱a̱n ɣöö yɛn bia te jɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka wëë nɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ wä nyɔk kɛ mi dua̱c kɛ yɛ mac ɛ kɛn yɛ ca lɛ wä nä kä rɛy dhɔaar kä cieŋ ɛ dhɔru rial rɔ run kä. Yɛn youth ti kɔn la youth Pangak bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö ci kumɛ ca ka̱c raar kä wëë rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛɛliw. Jɔw mɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bä tuɔn lärä kɔn ɛn ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi nɛy ti kɔn te piny cieŋ ciɛ ji̱ dhɔaaran kä Greater Pangak bikɛ tekɛ ŋäc kɛ ɣöö ci kumɛ ca ka̱c raar ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c bä ni wän. Ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar kɔn ce̱tkɛ mëë ca lat bä gua̱ndan ni gat tuaŋ kɛ kɔn in da̱r rɛw tëë kɔn lakiɛn pan ca nyɔk kɛ mɛ lar kä jɛ thiaŋ. Ɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn tin kɔn la waŋdan ti la lat kɛ ŋɔaani kɛn ci ji̱ ja̱thni gi̱eekni ɛn ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kɛ kɛn cikɛ ka̱c raar kɛ ba buri ti ŋuan kä kɛn pa̱nykiɛn jäl kɛ la ɣöö wa la̱t ni ɛn ta̱ŋdɛ köör kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap dhɔaar kä Greater Pangak ɛn gua̱a̱m tëë ɣa̱c ɣöö tëë thi̱n. Go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba jɛ attack nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɣöö jɛn ba jɛ no̱o̱ŋ yɛ kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal kɔn te piny cieŋ bikɛ yi̱ŋ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn yɛ ca lɛ mam kä mi nan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci kumɛ cɛ ko̱r cɛ ŋuɔk kɛ nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛn gua̱a̱m tëë ɣa̱c ɣöö tëë thi̱n go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ kɛ bɛ kɛ yi̱ŋ juɔc raar kä mi ciɛ jɛn bia rɔ̱dun mat kumɛ mɛ la kumɛ wec kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia rɔ mat kä jɛ. Mi luni ɣöö mi wä yɛn ci wä nhɔk la ɣöö jɛn bia mac bia thöp kä tharɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thokdɛ bɛ ci wä luɔc yɛ bä thilɛ mac kɛ lɛ dɔ̱ŋ thim bɛ lät kä yɛ kä mi wä yɛn ɛ wä lo̱. Ɛn ɣöö ji̱n ba macdu ba naŋ ram mi ci ji̱ luäŋ kɛ mi gaŋ a ji̱ kɛ nɛy ti kɔn ku la ji̱ thiek kä du ji̱n puɔ̱nydu bi rɔ ri cu gaŋ kɛ wec nan a guiy. Ruac ɛmɔ lar ni yɛ lär ɛn ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ ka̱c raar kä cikɛ wä la ɣöö kɛn ka rɛy duɔ̱ɔ̱p a täämɛ kä bikɛ cop ɛn tɛny thun rɛy dhɔaar. Kɛ Greater Pangak kɛɛliw, Old Pangak, amäni New Pangak, gua̱th diaal ɛn kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba nɛmɛ ba jɛ liŋ a kɛn a gɔaa. Ci nɔmɔ cɛ bä raar i̱ panɛ jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n kɛ ruac thi̱n kɔn ɛn puɔɔr kɛ ɣöö jɛn ca lat ɛ gua̱ndan ni gat tuaŋ lakin ci nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn kual ɛ go̱r ɛ ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ tëk kɛn cikɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö ba ruac ɛmɛ ba nyɔk kɛ luɔ̱c. Naŋ ɛ jɛn ɛmɛ la thɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw yɛn nɛy tin kɔn kual ɛ cɔl i̱ youth yɛn nɛy ti kɔn kual ɛ cɔl i̱ ji̱ piny cieŋ kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Min dɔ̱ŋ diɛɛr i̱ dhɔran kä mɛ la käl ni ɛn thiaŋ ɛ dan ɛ ca ŋäc ca gua̱n diet ca jɛ käp ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö rɛy dhɔar kä Makal ca kɛ göl piny ɛ kɛn. Mäni mi nan kɛ thaak mi ciek kɛ thaak wäl tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ la ɣöö kɛn ca ji̱ ɣa̱c ɣöö ca göl piny ɛ kɛn. Go̱r kä ram mi nan la raan pay nan rɛy dhɔar kä mɛ la käl ɣöö jɛn ba jɛ käp ɛ kɛn. Ci nɛy diaal tin kɔn te lät in thɔŋ mi kɛn diaal kɛɛl ci tëkdiɛn cɛ bɛy kɛ bɛy mi duŋ di̱i̱t kä jɛn ca jɛ lar ɣöö kɛ thaak wäl kɛɛl nan cikɛ tekɛ meeting. Kä nɛy diaal kɔn tekɛ meeting kɛ gaat ja̱a̱nä kä rɔɔdiɛn thil rɛydiɛn gaat jur rɔ kɔ̱kiɛn rɛy dhɔaar kä mɛ la käl. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö ram mi a gääc jɛn ɣöö nɛmɛ jɛn ciɛ duŋ kamä ja̱a̱nä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kumɛ mɛ nan te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ciɛ kumɛ mi la kumɛ caap diaal kɔn cɔal kɛ caap Jinub Sudan. Ɛ kumɛ mi ci rial rɔɔdɛ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa puc ɣöö bɛ nɛy tin kɔn kual ɛ cɔl ji̱ dhɔaar kä South Sudan. Jɛn bɛ kä tɔ̱ ca gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ wa cäŋ ni gat tɛt kɛɛl kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gat tɛt amäni gat ja̱a̱n amäni tha̱a̱ŋ gaat dho̱r ti kɔ̱kiɛn kä Jinubin ti kɔn te kä mɛ la käl. Duŋdɛ ɣöö kɛ gaat ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn cikɛ tekɛ meeting, but ka̱n meeting diɛn ka̱n a ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ la ɣöö kɛn ka̱n a la lärä kɛn. Rɛy dhɔaar kä Makal tin cɔndɛ tɛth nhial gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ kui̱ nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä juɔc kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap ɛ kɛn bä. Ala ɣöö kɛn cikɛ lɛ pek pa̱ny nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ciɛ ta̱a̱n tekɛ Jubɛ. Cikɛ wä bä mäni nɛy tin kɔn la caap dhɔaar bä la ɣöö kɛn juɔc kɛ kɛ kɛn nɛy tin kɔn tekɛ duka̱n mac kɛ duka̱n kiɛn. Kä gaat tin kɔn in jäl bä dua̱c kɛ kɛ la ɣöö mi ca jɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ka̱p kɛ ji̱ kɛn kä ba ji̱ duɔ̱c ɛ kɛn. Nɔmɔ mi go̱r ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö rɛy dhɔaar kä Makal te tin cɔndɛ tɛth nhial ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap. Tin kɔn i̱ cal kɛ cam nuɔ̱ɔ̱rä jiäk kɛ jɛn ca kɛ go̱l kɛn thiaŋ ala ɣöö jɛn min nan kɛ thaa mi ciek kɛ thaa wäl cikɛ jiɛn jɔk kal kä jɛn ram mi go̱r kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ram nan ala kuäär tekɛ mɛ la kal kula ran a yuɔr ran pay nan. Ɛ jɛn go̱r kɛ kɛn ɣöö jɛn ba jɛ käp ɛ kɛn kän tämɛ ŋuɔ̱t ɛ kän ɛn ɛ kän män mi cär kɛn tämɛ ruac thokdan ɛ jɛn nan a lat kɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ yio̱w wä puc ba ram ɔ ba wä ka̱m raar ɛ kɛn rɛy duëël ciɛ ba jɛ käp ɛ kɛn kä ciɛ jɛ ram ɛ kɛl ɛmɔ kärɔ ɛn ram ɛ la ran a ɣöö. Go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ba jɛ yi̱ŋ käp gua̱n an a tekɛ thi̱n mɔ lon ɣöö mi tekä Makal cɛ lɛ tekɛ dääk kɛnɛ duŋ Jubɛ kɛ ɣöö duŋ Jubɛ jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ pek mëëdan ala ɣöö go̱r kɛ ni dee ni kɛn. Kä jɛn ɛ dan ɛ ku yɛn a lɛ nɛn ce̱tkɛ mëë ci nɛy ɛ la̱r yɛ pan ɛ ɣöö jɛn ɛ ku yɛn lɛ nɛn kuɛ lil cia kulɛ liŋ ɛn ɣöö. Ca wur in di̱i̱t i̱ ca nɛɛkɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kɔaarɛ ca kɛ käp kän kɛ ni jiɛn bikɛ kac kä cap. Tin kɔn i̱ cal kɛ cap dhɔaar ti cal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä rɛy dhɔaar kä Juba. Lakin min tekä mɛ la ka̱l in tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö jɛn ca naŋ a jiäk ɛ kɛn ci kɛn kä tuɔk ɛmɛ naŋ kä especially ja̱ŋ ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱ŋ ɔ ca kuaŋ nɛn ti kɔn i̱ cal kɛ kuaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä dukanikiɛn ca kɔ ku thuŋ tuɔk ɛmɛ kuak kɛ kɛ naŋ kɛ kuak kɛn kä thilɛ ram mi ri̱t kä kɛn i̱ tin diaal ɛ kɔn i̱ tekä mɛ la ka̱l. La ɣöö bä la ɣöö mi ca ji̱ ŋa̱c ɣöö ji̱n i̱ ji̱ ram mi ti lätdɛ tɛk i̱ duun mi lätdi mi gɔaa bä ba mac ɛ kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal kɔn tekä mɛ la ka̱l te rɛy raar tëkdiɛn jiäk amänä nɛy ti kɔn te rɛy kal kä UNMISS tin kula bä bɛ lät raar bä mi cikɛ jiɛn la ɣöö kac kɛ raar wä kɛ lät ci luny kɛ rɛy jɛn pua̱nykiɛn la ka ba bä moc kɛ riɛk kɛn. Nɔmɔ bia jɛ ŋa̱c yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱c ciɛ yɛn nɛy tin nan diaal mäni yɛn ji̱ Makal bä ram mi kän jɛn ŋa̱c yɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bi rɔɔdu tiet gua̱a̱r nan ti thi̱n ɣöö tëkä mɛ la ka̱l cɛ gɔaa tämɛ kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ gaat tin kɔn kual cɔl gaat Jinub Sudan ciɛ gaat dhɔaar tin kɔn kual cɔl gaat dhɔaar an kɛn diaal. Rɛy dhɔaran gua̱a̱th nan te gua̱a̱th nan te thi̱n gua̱a̱th nan Gat Macar cikɛ ba kɛ mal kɛnɛ man dhɔaarɛ kɛ bodyguard ɛ kɛl nan ci duɔth cikɛ ba kɛ mal rɛy dhɔaran kä Juba South Sudan kan ni niɛn cäŋ. Duŋdɛ ɣöö min ci tuɔɔn tämɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn niɛn thiaŋ ɛ dan ɛ cikɛ kac raar cikɛ wä dhor officially ɛ la gaat tin kɔn cal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn te kɛɛl kɛ Gat Macar ca dhorkiɛn ca kɛ wä da̱a̱k kɛn kä juɔc kɛ naath kɛ ram mi ka̱n jɛ kɛɛl kɛ Gat Macar. Ŋot kɛ kɛ mi juɔc kɛ jɛ kɛn la ɣöö ka̱p kɛ jɛ kɛn ɛn tämɛ. Nɛmɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca rial kä kɛn kɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ Jubɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn in cal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛn ram mi te kɛɛl kɛ Gat Macar. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱ri. Ti cikɛ wä thi̱n ti duac kɛ gaat ɛ kɛn thi̱n kä kɛn pa̱nykiɛn töl kɛ bam ni duëli. Mi luɔ̱ni ɣöö bä kɛn pa̱nykiɛn ca cieŋ ca kɛ thol ɛ kɛn kɛn dee inan cal kɛ dee Uganda. Kä kap kɛ gaat ɛ kɛn duac kɛ gaat dhɔli amäni dholi nyiet ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c thiaŋ ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ ca käp dhɔr gua̱n di̱t. Kɛn diaal ca kɛ lath kä thi jiɛn ciɛ ca kɛ naŋ amäni män ti tha̱a̱t mɔ ram mi jäli jiɛn mi la ja̱l mi nyuuri jiɛn kɛn cap diaal tëë kɔn ɛ ca jiɛ dhɔr gua̱n di̱t kɛn diaal ca kɛ naŋ ci duɔth ni ni ɛ puɔ̱nydɛ man di̱t. Kɛn ɛ gua̱n di̱t kɛ kuäär ku la bodyguard in gaŋ gua̱n di̱t. Ɛn tämɛ la ɣöö kɛn min lat kɛ kɛn min cikɛ ku biɛt kɛ jɛ kän kɛ ni luny jɔw kä Gat Macar ɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn cɔal kɛ official kɛ ba kɛ wä käp ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn ti thi̱n ca tok kɛn ni thiaŋ amäni mi cärɛ kɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ gaan ti ka̱n luäŋ kɛ jiäk ɛ kɛn. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka go̱r kɛ nɔ ku jɔw mɛ la bä raar kä yɛ yɛn ɛ tin kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ ɣöö ji̱n mi tɛkɛ gua̱a̱th mi di rɔɔdu luäŋ kɛ te thi̱n ŋäc jɛ ɣöö ji̱ raan kɔaar Gat Macar. Teni rɔɔdu mäni ni ɣöö ci solution kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ben ko̱ thil mi la thil solution ɛmɛ ciɛ jɛn guut ɣɔaa. Derɛ tuɔɔk ɣöö dee Kuoth derɛ mi gäy na derɛ la̱t bä ŋot ɛ kuɛ la ni ni ɣöö yɛn ɛ tin diaal in kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ yɛ yɛr raar rɛy kɛnɛ mɛ cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö yɛn biarä lɔ nyɔk mi biarä nuɛn thi̱n ciɛ bɛ wä jɔɔc yɛn ɣöö yɛn pa̱nykun biarä nuɔ̱ nyuɔ̱th. Nɛmɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn nɛy tin diaal kɔn ŋäc raan ɛ ɣöö raan ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn official i̱ Gat Macar diaal. Ca go̱r i̱ dee ni kärɔɔdiɛn kä ca go̱r ɛ puɔ̱ny Gat Macar go̱r kɛ män ɛ puɔ̱nykun ɛ tämɛ jɛn an ɛ kulɛ wëë kɛ na ciëni. Kän tämɛ kɛn gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat kɔn te rɛy dho̱ri̱kun tin kɔn kulɛ cieŋ kɛɛl kɛ yɛ gaat ciɛ muɔɔrikun amäni gaatkun kɛn diaal kuakä tɔ̱ ca kɛn. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn rɛy dhɔaaran kä Juba amäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn li̱ŋ gua̱thni diaal nan tin kɔn ɣöö situation rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan. Ŋot ɛ kɛ mi ɛ normal kä caap tin kɔn in kual kɛ caap Jinub Sudan diaal amäni ni ɛ caap nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi canɛ lät kä kɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ ay ɣöö tëë bɛ jɛ kä kɛ lɔ̱ŋ kɛn gaat ti kɔn in cal official ikiɛn diaal. Ci na wä dho̱ri̱kiɛn ala ɣöö kɛn juɔc kɛ kä rɛy wec kä Jinub Sudan kɛɛliw. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö nɛmɛ thilɛ rɛydɛ mal mi la̱t kɛ kɛn diaal kɛ ɣöö mi thuɔ̱n ɣöö jɛn ca kumɛ ca jɛ Gat Macar ca puɔ̱nydɛ ca käp ca yian ciendɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn tekɛ kä kɛɛl bä ca nɛɛkɛ diaal ca kɛ naŋ ŋot ɛ la ɣöö jɛn ciɛ thäp gua̱a̱r nan tëë thi̱n bä cäŋ ci kɛn jɛ luny kɛ jɔw ala ɣöö jɛn ba ku la̱t ni min go̱r kɛ kɛn bä dee la̱t ɛ kɛn. Thilɛ mi dee lɛ wä wuɔ̱r kɛ kɛ mi luɔt kɛn jɛ kɛn ɣöö kumɛ ɛ kumɛ diɛn ciɛ go̱r kɛn ɣöö kumɛ jɛn ba käp ɛ kɛn ala ɣöö bikɛ la nɛy ti ba nɛy diaal ba kɛ ruac ɛ kɛn cikɛ dee lɛ ka̱c raar bikɛ wä dho̱r officially. Ciɛ ba official kɔn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ nyin Gat Macar ba dho̱rkiɛn ba kɛ wä da̱a̱k kä dua̱c kɛ kä kä juɔc kɛ kɛ kɛn. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n in ɣöö puɔ̱nydɛ gua̱a̱r nan tɛth thi̱n a gua̱n di̱t dɔ̱ŋ ka̱n ni thom ni order. Ɛ nɛy tin kɔn in go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn tɛkɛ mi ba lat ɛ kɛn. Ja ciendɛ gua̱a̱r nan tɛth thi̱n kɛnɛ nɛy tin kɔn in tekɛ kɛɛl kula man dhɔaarɛ kɛ bodyguard ɛ ka ciendiɛn ŋuɔ̱r kɛ nyuur kɛ ni thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi wa kɔ moc kɛ buɔt dak kɛ order kän kɔn ŋa̱cni jɛ. Ɛn ɣöö ŋum bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ bi ben ɛ kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy tin a kä yɛn caap diaal ce̱tkɛ mëë cakɛ jɔ lar yɛn ni thiaŋ. Ɛn ɣöö gua̱a̱th nan te yɛn nyuur ɛ thi̱n cuarɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ tekɛ mi bia ka̱n. Ciɛ bia action bia naŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kɛn caap ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ nyuur an ɛ la Jinubin. Ciɛ nyuur ɛ la ɣöö kɛ yɛn ji̱ ko̱o̱r kän yɛn ko̱o̱r ɛmɛ kän yɛn rial kä kä ka̱n ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ko̱o̱r bɛ te thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ku Gat Macar ɛ la la̱r dee ni kɛn i̱ pan ɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi cikɛ dee wä cun kɛ rɛy. Bɛ kɛ jiök ka bɛ kɔn kɛ kui̱ cam ni tin kɔn te rɛy wei. Kɛn ɣöö cɛ jɛ go̱r ɣöö bi wei mi cɔal i̱ South Sudan bɛ loc rɛy köör. Duŋdɛ ɣöö ca nɛmɛ ca jɛ plan nɛy tin kɔn go̱r kä jɛ ɣöö bi dhɔr bi rɔɔdɛ näk ce̱tkɛ min ca latdä Bol Mel kɛnɛ wur in di̱tni wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ca latdä kɛn ɛn ɣöö bi rɛy dhɔaar kä South Sudan bɛ loc rɛy köör. Duŋ in tämɛ jɛn ɛ jɛn plan diɛn ca rialikä kɛn ɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ Gat Macar ŋotdɛ kɛ mi tɛɛ cieŋ duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ ram mi tekɛ jɛ kɛɛl amäni mi ce̱tkɛ kɛn täämɛ. Mi lɛ bɛ yɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö kɛn gaat diaal tëë kɔn tëë ca yiɛn amäni män. Mäni ja̱a̱l diaal tëë kɔn tëë ci wä dhɔr Gat Macar tëë ca käp gua̱thnikiɛn diaal thilɛ nɛy ti ci ni jɔɔy. Ala ɣöö ce̱tkɛ kɛ mi wa ca kɛ yiɛn kä gua̱th diaal kɔn in ca kɛ yiɛn thi̱n ŋotdɛ. Nɛy tin kɔn in go̱r kɛ nɛɛkiɛn ɛ kɛn ca gua̱thkiɛn ca kɛ ni jiäk bä. Nɔmɔ mi go̱o̱r ɣöö jɛn bäŋ kumɛ mi la kumɛ South Sudan mi lotdɛ ni jɛ puc kɛ nɛy tin kɔn la ja̱a̱l ti cieŋ ni kɛn cieŋ ciek kɛ nɛy tin kɔn ɛn nɛy ti ca naŋ amäni tha̱a̱r tin kɔn tha̱a̱r kɛ naath kä kɛn thilɛ mi dee kɛ naŋ kä thi̱ji̱n. Dee kä cu päl kɛ nɛy tin kɔn go̱o̱r ko̱o̱m puɔ̱ny ram mi go̱o̱r kɛ Gat Macar kɛnɛ nɛy tin kɔn dee ti cua kumɛ kɛnɛ kumɛ lakin jɛn ca ka̱a̱c ɛn tämɛ ɛ la ɣöö mi la̱t kɛ ɛ Ugandese. Jɛn ca ka̱a̱c cɛ wä kä käth dee diɛn cɛ lɛ la nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ kumɛ kärɔ̱diɛn. Kä jɛn nanɛ ci cop a tämɛ la ɣöö cikɛ wä räth ni gan nɛn tin kɔn kualɛ cɔl official i̱ ciɛ nɛy ti kɔn yian kɛ kɛ kɛn. Cäŋ jiäk raan ni gan mar ran cäŋ jɛn ca kä käp kä ca duelkiɛn ca kä da̱a̱k ca bamnikiɛn ca kä töl cikɛ kac rɛy duel thɔl kɛ cieŋ ɛ kɛn bä. Mi tɛkɛ ti gɔw ti jiäk ɛ cäŋ ba ŋa̱r kɛ ŋuan ŋa̱r kɛ kɛ ŋa̱r ɛ kɛn dho̱r ti kɔn cal kɛ dho̱l nuɔ̱ɔ̱ri ti official i̱ tin kɔn kula nyin ay ɣöö cikɛ kac thi̱n gua̱thni diaal ŋa̱r kɛ kɛ ŋa̱r ɛ kɛn. Nɛmɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jɛn nanɛ ca step i̱ ca kuany ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti nanɛ ci wä. Amäni mɛ ci ɣɔw ca baak mi nan lakin Gat Macar ja thi̱n kɛn aman dhɔaar amal kɛ thilɛ mi cikɛ wany duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ pa̱nykiɛn kɛn ji̱ kumɛ. A jɛn latdɛ nanɛ ca latdɛ kɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee da̱a̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn in go̱o̱rɛ wä bia rɔ nyɔk kɛ mi bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin naath, especially nɛy ti kɔn tekɛ Uganda tämɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ Ugandese ca gaat ca kɛ tuk kɛ käpä kɛn rɛy dhɔaar kä Uganda. Gaat tin kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛn la thiekɛ ji̱ kɛn mi ji̱ nuɔrɛ wa ca gaat ca kɛ tuk kɛ käpä kɛn lärä mɛ wek kä man gan kɛ ɣöö yɛn bia gaat bia kɛ tiet, especially rɛy duel gɔ̱a̱ri. Mi ci gat cɛ wä duel gɔ̱a̱rä kä ca thiec ji̱n gat in diɛn la jiɔk kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a wan kɛ ɣöö ba riɛn tɛ̈ ca rɔ bi la̱r. Ca nɛmɛ ca jɛ tuɔ̱n i̱ pan ɛ jɛ mi dɔ̱ŋ diɛn a tɛk kɛ gaat ca ku thuŋ ka̱pä tämɛ kɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Uganda rɛy wec kä Uganda. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱r kɛ gaat ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛn mi ca ŋa̱c ɣöö i̱ ji̱ nuɔɔr naŋ kɛ gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat nuɔɔr i̱ kɛn. Jɛn kuec kɛ gua̱a̱th na naŋ kɛ thi̱n ci ruac ɛmɔ cɛ ben kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa nuɔɔr yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Uganda. Bia gaat ti kɔn te rɛy duël gɔ̱a̱rɛ bia kɛ ti̱t kɛɛl kɛ kuoth ɛnan te kɛɛl kɛ yɛ mi luɔ̱n ɣöö nɛmɛ cɛ ben ɛ jiäk kä nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Uganda. Ca lär ɛmɔ ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar yɛ yɛn nɛy tin naath tin kɔn cieŋ rɛy dhɔaar kä Uganda kɛn ɣöö jɛn ci situation cɛ woc cɛ woc gɔaa kä yɛ. Ca gaat tin kɔn cal kɛ gaat youth ŋuɛ̈tni dhɔɔli amäni gaat duël gɔ̱a̱ri kɛn kuakä tɔ̱ ca ɛn nɛy tin kɔn cal kɛ Ugandese rɛy dhɔaar kä Uganda. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn mi wëë kä nɛy ti kɔn cal kɛ lo̱ nuɔ̱ɔ̱r plan ɛmɛ mi ca plan ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Murleni kɛɛl kɛ kumɛ la ɣöö jɛn min go̱r kɛn tämɛ. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ pan ba nyɔk kɛ luc yɛ ko̱n nɛ kɔn tin kɔn te piny ciɛ ji̱ ja̱thni giɛn ruac kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ dee naath jɛ kɛ yi̱ŋ lo̱ puc. Ɛ jɔw mëë wëë kä yɛ la ɣöö plan ca plan ɛ wur mi cal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ca plan ɛ ɣöö jɛn ba Murleni. Ba kɛ moc kɛ moc ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ kɛn cikɛ ka̱c raar ɛ puc gua̱thnikiɛn diaal ɛ wa ba yɛ disturb ɛ kɛn. Mi ca caap tin kɔn cal kɛ caap lɔ kä ca kul disturb ɛ kɛn kɛn pa̱nykiɛn ba bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi cunh kɛ kumɛ mi la kumɛ diɛn nan te nhiam dɔaar cunh kɛ jɛ rɛy. Ɛ jɛn cap nan ca lar ɛ kɛn tämɛ gua̱thni diaal kɔn te lɔw tekɛ thi̱n gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n thun ni dho̱r yɛ kun diaal. Ba yɛ yi̱ŋ ɣöö jäpɛ mi nan ca rial kä kɛn mi la jäpɛ diɛn ca moc kɛ moc kɛn ɛ dɛy kɛ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä wä. Bikɛ cuɔ nyieny kɛ yɛ mi ca ŋäc ɣöö ca dɔw ca yɔt ɛ Murleni jɛn capɛ ca lat ɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn cal kɛ dee ni kiɛn ba kɛ cu ɣöö rɛy kä bikɛ cuɔ wä kä yɛ. Gua̱thni tin kɔn go̱r kɛ kɛn bikɛ yi̱ŋ cop thi̱n bä. Nɛmɛ plan mi ca rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi caap ti kɔn cal i̱ caap lɔɔkä bikɛ yi̱ŋ wä te cuŋä kɛ nɛy ti̱ti̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba nyɔk mi la̱rä jɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ tämɛ kɛ jɛn mi la̱tkɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn mi cia jɛ go̱o̱rɛ ɣöö yɛn bia la nɛy ti la kuany rɛy wec kä Jinub Sudan bia rɛy yi̱ŋ gaŋ. Especially nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ ciëëni mi ci Jubɛ cɛ nyan ca nɛy tin kɔn te rɛy ca kɛ pɛl kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn te rɛy pɛl kɛn kɛ kɛn kɛɛl kɛ i̱ gaatdiɛn duŋ mi thil ɣöö ca kɛ pɛl kɛn. Jɛn bɛ cɛ dee tuɔɔk mi nan ci rɔɔdɛ lat duŋdɛ ɣöö Kuoth jathin. Kuoth ɛn cak ram mi raan rɛy wec kä Jinub Sudan jathin thilɛ mi ci ni jiääk. Cuarɛ jɛ guɛ cië tɛkɛ mi ci ni jiääk gua̱thni diaal kɔn te. te kɔn thi̱n cäŋ wakä näbä kɛ nɛy ti kɔn mi ŋot is still dhɔr nuääri cɛ bi thuɔ̱k. Bi te ni ni kɔn cuŋä mänä mi wä Kuoth Nhial mi wee wä ben ala ɣöö jɛn mɛ bä kulɛ lar yɛn nɛy ti kɔn te piny ni ciëni. Especially nɛy ti kɔn te kä Greater Pangak kɛnɛ Lɔw cuarɛ nɛy tin kɔn cɔal i̱ Ugandese. Cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ coth rɛy dho̱r tin kɔn cɔal i̱ dho̱rkun kɛ ɣöö kɛn ba yɛ wä moc kɛ riɛk ti la̱t kɛ kɛn rɛy dho̱ri rɛy gua̱thni diaal kɔn ca rial kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ wur ka kɛnɛ cɛ nyaadɛ ni Bol Mel bä. Kuɛ jɛ ɣɔn ɣöö yɛn bia run gaŋ yɛn caap diaal kɔn te rɛy dho̱r ti̱ti̱ tin kɔn gör kɛ Murle la ka nyi̱i̱ŋ kɛ yɛn i̱ ɣɔn kä gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ci yɛn tuk dɔ̱ŋ walɛ ɣöö bɛ Murle bikɛ wä kä yɛ cäŋ ca yɛ ka̱m mut bɛ la ka̱p ɛ jɛ yɛ mut. Kä jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ rom kɛ nɛy tin kɔn cɛ rom kɛ nhiam puɔ̱ny nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ wuröör kärɔɔdiɛn. La mut jɔpɛ kɛɛliw ciɛ Murle kɛɛliw la nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ kä la loc jɛ piny ca cupɛ däär cieŋ. Mi ciek kɛ ɣöö na bɛ ŋuɔ̱t a bä ciɛ jɛ nan bi yɛ moc kɛ riɛk. Murle ni mɔ kɛ ɣöö ben bia kɛ lät kä min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn a dhɔr mɔ a ca lɛ naŋ a kɛn. Ala ɣöö jɛn ba kulɛ go̱o̱r a kɛn ɛ ɣöö jɛn bi rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw ba la gua̱a̱mɛ bi la gua̱a̱ kumɛ. Mi bi kumɛ ba wä ŋa̱r kɛ män kɛn a gaat nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Kumɛ nɛmɛ cɛ kän ciɛ jɛn kumɛ dan bi South Sudan bi jɛ mat kumɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn täämɛ kɛn pua̱nykiɛn. Mi la̱t kɛ kɛ la̱t kɛ jɛ kä gaat South Sudan kɛɛliw a ci la ɣöö yiëë nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdun duŋdɛ ɣöö party mi cɔal party a i̱ ɣöö kɔn go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba jɛ yi̱ŋ lak a bɛ yi̱ŋ jiɛn and then ba lätkiɛn ba kä cu tok kɛn. Nɛmɛ jɛn plan mi go̱r kɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba riŋ rɛy kuäärä kɛ buɔ̱m kä ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛn täämɛ ɛn ɣöö jɛn thilɛ rat dädiɛn mi ruac go̱lä ni jɛn Bol Mel kärɔadɛ mi lat tin diaal kɔn lat kärɔadiɛn ɛ plan dɛ mi cɛ rialikä nɛmɛ kä ca sɛt kɛn. A yio̱kiɛn tëë diaal tëë kɔn tëë ca tɔ̱ kɛn kɛn pa̱nykiɛn ca kä ka̱m raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba yɛ yi̱ŋnä kä ba party mi la cɔal kɛ party a i̱ ɣöö ba jɛ destroy kɛn gua̱thni diaal kɔn tëë kä thi̱n. Nɛmɛ jɛn nan gɔrɛ ɣöö ba la̱r yɛ kä kɛ lär kɔn ben ɣä yɛ walɛ kɛ cäŋ 27 kä pay 3 pay 2025. La ɣöö jiök yɛn diaal ɣöö ŋuɔ̱n kɛ mi ta̱n cuŋä mi wee tekɛ mi wä ruɔdɛ nyɔk kɛ bä raar kɛ gua̱th duŋ tiɛɛr ɛ wee kɛ ben ŋot still. Kɔn a thi̱n bakɛ bä raar kɔn yɛn puɔr bakɛ yɛ la lär min go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Kä bä la nööbä yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ again and again ɣöö yɛn cuarɛ video ni tëë kɔn tëë ci wä ni wal. Cuarɛ kɛ lɛ la nyɔak kä mi bia kɛ ciɛ kɛ jɛn wä ki̱t mi ciek kɛ wä ki̱t ɛmɛ tëë kɛ video mɛ jɛ rɔn mi tekɛ nɛy ti ca waŋ kä duëli kä ŋuɔ̱t kɛ. Video mɛ video 2013 yɛn nɛy tin kɔn tɔ gui̱i̱ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cuarɛ video ni cuarɛ kɛ lɛl kɛ mi bia kɛ no̱o̱ŋ nhial tëë diaal tëë kɔn ɛ ci jiɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ɛn ɛmɔ nendɛ kä caap di kɔn te rɛy dhɔaar jɛn pua̱nykiɛn ba rɔ̱diɛn thöp kamɛ nan kän duɔ̱ɔ̱r kän ni pen thi̱n. Ɛn täämɛ kumɛ plan dɛ tëë kä kumɛ kɛnɛ kumɛ la ɣöö känɛ ni wä kä caap di kɔn cɔal kä caap kɔn. Ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛnɛ tëë diaal tëë thiaŋ bä cië mëë ca jɛ lar ɣöö ca kal ca jɛ dɛr dɛr kä kal kɛ ɣöö bi na kulɛ dual la nɛy tin kɔn te rɛy wei. Diɛw kä kɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ mi dee lat kɛn. Kun kɛ ku kɛn ri la wä luäk kɛ caap ba rɔ wä la jɔɔ caap kɛ gör kä jɛn. Bi nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ kula ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ nɛy ti kɔn kula nuɔ̱ɔ̱r te rɛy wei bä. Bikɛ kula dual kä ba lar ba caap ba kɛ näk kä jɛ reason ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ jɛ ɣöö cikɛ ben kä ca ji̱ a i̱ ɣöö ca kɛ juɔc ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a ba lar yɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r a tɛmɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛn diaal, peace kɛ yɛn diaal. Yɛn diaal puɔth ɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n cuarɛ jɛ pär wee wä rɛy dhɔaar kä Makal te ten cɔn nath te cuŋä thi̱n. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ ca dhɔaar mi cɔal Makal kua kä tɔ̱ ca kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ni kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ in nɛy tin kula ji̱ business kɛnɛ nɛy tin kɔn la la̱a̱t tin lät rɛy dhɔaar kä Malakal. La̱t kɛ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk ni thiaŋä jɛ amäni ni thiaŋ niɛn kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn la̱a̱t diaal in kɔn kual cɔl official kɔn te lät rɛy dhɔaar kä dhɔran ca kɛ dɛr i̱ thiaŋ. Pay kɛ lony kiɛ pay duɔ̱pkiɛn pay kɛ lɛp kɛ thaa wäl ɛnan. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ duɔl in ca dol ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn te kä Makal kɛn kɔn ɛn ŋa̱c ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Makal la̱th ni wi̱c an thi̱n. Kɛ go̱r nɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ ruac kɛn nɛ kɔn te kä Malakal kɛ ɣöö jɛn bä yɛn ji̱ Makal diaal dee rɔ thiee kɛ yuk ɛn kɔn yuk ɛn ɛnan jɛn bä wani la̱th kä kɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca tin diaal kɔn go̱r kɛ kɛn ca kɔn lat ɛ kɛn ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Thilɛ mi ba luäŋ kɛ läni kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ raan näk kam mi dhɔaar mi cɔal kɛ ji̱ yuk ɛn kɛn ɛ kɛn bä. Nɛmɛ a wee kä yɛn diaal ɣöö lanɛ yɛ jiök wiak kä yuk ɛn kɛ ɣöö yɛn mi ŋäci jɛ thilɛ ji̱ buɔ̱m ji̱ raan raan mi thilɛ ji̱ mac mi bi gaŋ ni rɔɔdu ji̱n thilɛ ji̱ buɔ̱m. Gɔaa ni jɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu rɔ pal piny gua̱a̱m bi tek thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ bi ɛ thuk ɣöö mi wi̱i̱ wä te tek kä jɛn bi ɛ kulɛ luäŋ kɛ mi bi ɛ loc ɛ cu ŋɛɛny ba̱a̱ŋ kä ŋäci jɛ thilɛ mɛ te tetdädu. Go̱rɛ gɔaa ɣöö ji̱n gui̱ni kɛ waŋdu kɛ wur mi cɔal kɛ wur jäŋä. Plan mi ca riali jɛ kä kööbɛ yɛ näk kɛ jur tin kɔ̱kiɛn ti la nɛy bath kɔn thilɛ ram mi ca puɔ̱t ɛ wur jäŋä. Kä thilɛ nɛy tin kɔn in ca puɔ̱t ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ nuɔr mi ca puɔ̱t duŋdɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ yot kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ nɔŋ Ugandese kɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t ɛ kɔn te rɛy wec ti te rɛy dhɔaar kä South Sudan. Ca kɛ nɔŋ ji̱ dho̱r ti gööl kɛ kui̱ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö mi ca wä kua yɛ peth ni yɛn nɛy ti tɔɔt ɛ kɔn jɛn derɛ jiök rɛy wec kä South Sudan thilɛ nɛy ti dee te kɛ mal thi̱n. Ŋän mɛn ba lar yɛ gɔaa yɛn nɛy tin kɔn la ŋɛny baŋ cuarɛ jɛ go̱r ɛ wä bia ŋɛny lɔr gɔaa ni jɛn ɣöö yɛn bia liɛp ɛmäni gua̱a̱th ci Kuoth cɛ palun cɛ jɛ answer kä yɛn diɛth diaal wiaa muali. Nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ duel Kuɔth wiaa muali pal ɛ cɔal ɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. A jɛ ram nan bi luäk kä kɛn tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛn täämɛ. Cuarɛ ɣöp cuarɛ jɛ luth gua̱thni diaal ti kɔn te yɛn thi̱n thilɛ mi ci ni jiɛ ŋot i̱ thil nuɔ̱ɔ̱r jaa thi̱n. Nɛy ti kɔn te kä kä Jubɛ cäŋ ba kä nä mäni ɛn puɔ̱ny ɛn Doctor Riek ŋot ɛ Nuɔr jɛ a thi̱n. Wur jäŋ a cɛ bi tekɛ mal kä cɛ bi tekɛ peace rɛy dhɔran kä South Sudan until ci kɔn diaal yi̱ŋ thuɔ̱ɔ̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn ɛn go̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n peace kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋɛ. Banɛ lɛ jiɛk kä thaw ni kɔn te go̱o̱l te wee kɛ ben tɔ̱. Yaŋ Dɔw. Manuel Dial TV. Rɛy ɣɔaa. Mi ci thuk video mɛni go̱o̱rɔ bi comment, ɛ cäŋ lar ni ɣöö yes, gua yɛ comment.